Cazzo Oh Oh Lu? Oh Luin, dimmi Sì, io stasera sto organizzando una bella cenettina tranquilletta da trentenne di corvino e il pesce bianco, che dici? Ah, una cena dei pesci, portacci qua, sempre un po' schifoso, eh Come? Daglie, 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 sono fissa, quanti siamo? E se vieni tu siamo in quattro Ah, è partita, ma il pesce ha già preso? Hai preso il pesce? Eh, sì Sì, l'ho già comprato, sì Ho organizzato una cena di pesce, l'ho già comprato il pesce Eh, l'ho già preso, stai attrezzato, eh Taci Tu l'hai preso, tipo a samba? Sei andato a samba? Sei andato a Torbella? No, perché dovevi andare a samba si troppiare il pesce? No, sono sceso sotto un pescheria, sotto casa Ah minchia, sotto casa, che comodità Oh, carcola a mettere il contatto perché ci vada poi, eh Non... non capisco perché ci dovessi andare la rota dei pesce Però il pesce fa bene, fa bene, Luca La sera fa bene, la mattina dopo che fa male La sera leoni Ma non so che pesce prendi tu, Luca Però io ti posso assicurare che il mio è buonissimo Io ci dormo e ci scopo pure Senti un po', ma com'è sto pescetto? Squamato? Squamatino? Eh, sì Cioè, sì, è squamato È un pesce, è squamato Pesca grossa, sì Uuuuuh Ragazzi, carcola, stasera si spaccava tutti in fondo ma io Luca, sono contento del tuo entusiasmo Però, cioè, è una cena tra amici con un po' di pesce Non ho capito che cazzo te strilli Eh, oh, assenti, a lui Allora, fammi capire se Io non ci sto a capire in cazzo Mi stai di decenni, trentenni, pesce, cose Ma stasera pippamo sì o no? Luca, ma... Porca puttana, ma è possibile che pensi sempre soltanto a pippare? Oh, ma sei stronzo forte, cazzo, eh? Cioè, io sto qua, mi faccio in quarto per organizzare una cena tra amici tra trentenni con il pesce E tu pensi a drogarti Ma vai cresce, porca puttana Oh, ma sarai un pezzo di merda tossico del cazzo? Sei un tossico di merda Dio santo, vai in rehab e muori come quella cagna del cazzo di Amy Winehouse Vaffanculo stronzo Viene stasera Non lo so Senti, è pronto sto pesce, eh? Senti un po'